Германире, Австрире, Америкӑн Пӗрлешӳллӗ Штачӗсенче, халӗ вара Чӑваш Енре те. Кӑҫалхипе иккӗмӗш хут Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче Владимир Акимовӑн «Халап тата чӑнлӑх» ятлӑ куравӗ уҫӑлчӗ. Раҫҫей тава тивӗҫлӗ ӳнерҫин ӗҫӗсемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ паллаштарать. Самар тӑрӑхӗнче ҫуралса ӳснӗ чӑваш Владимир Акимовӑн ӳкерес туртӑмӗ мӗн ачаранах палӑрнӑ. Ҫавӑнпа пуль ӗнтӗ вӑл пурнӑҫ ҫулне те ӳнер тӗнчипе ҫыхӑнтарнӑ. Малтанах хӑй пултарулӑхне Шупашкарти ӳнер училищинче, унтан Питӗрте, Хусанта, каярах Чулхулара туптанӑ. Ӗҫӗсем пӑхсассӑн вӑл пӗр сӑмахпа калама пулмасть ун ҫинчен. Тепӗр чухне калӑпӑр, художникӗн хӑйне майлӑ пичӗ пур тетпӗр калӑпӑр. Ку художник вара питӗ нумай Янус пек вара питлӗ художник, лайӑх енчен каласа шутласшӑн вара. Пуҫласа хӑй ӗҫӗсене Владимир Акимов пирӗн тӑрӑхра 22 ҫул каялла тӑратнӑ. Унтанпа вӑхӑт самай иртнӗ. Картинисем те хутшӑнсах пынӑ. Хальхинче Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче паллӑ ӳнерҫӗн 200 ытла ӗҫӗ вырӑн тупнӑ. Кунта Владимир Акимовӑн тӑван ялне те, ҫывӑх ҫыннисене те, философине те курма пулать. Ҫав вӑхӑтрах хӗрарӑм сӑнӗ те пысӑк вырӑн йышӑнать. Хӗрарӑм вара пире пурӑнас пурне те. Эпир ҫуралса, ӳссе виличченех яланах пурӑнатпӑр ҫумрах хӗрарӑмпа. Хӗрарӑмсем унсӑрӑн эпир пурӑнаймастпӑр. Хӗрарӑм каллех пире ҫуратать ачасене, вӗсене сывлӑх парать, воспитывать тӑвать, ӳстерет вӗсене. Хӗрарӑмшӑн эпир нимте таймастпӑр. Ҫавӑнпа ман ҫав тери пысӑк уважение хӗрарӑм патне. Куравра ӳкерӳҫӗн мӑшӑрне ӑнсӑртран тӗл пулни те ҫак шухӑша ҫирӗплетсе пачӗ. Яланах пӗрле пулма хӑнӑхнӑскер хальхинче те Анна Акимова пурнӑҫри чи ҫывӑх ҫыннипе пӗрле Чӑваш Ене килсе ҫитнӗ. Эпир мӑшӑрпа уже 42 ҫул пурӑнатпӑр. 42 иксӗмӗр те пӗр районтан, юнашар ялтан, пӗр шкулта вӗреннӗ, пӗр класра вӗреннӗ. Тӗплӗнрех Владимир Акимов ӗҫӗсемпе паллашас тесен Чӑваш патшалӑх ӳнер музейне килсе курма пултаратӑр. Курав чӳк уйӑхӗн 26-мӗшӗччен ӗҫлет. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Спиридонов.